klubi pooled siis ei teinud selles mängus kaasa nende kapten Jaan Puidet, kes ka siin aasta algul peetud viimases Kalev Kraamu mängus vigastada sai, aga täna Jaan Puidet peaks ikkagi mängu kõlblik peatreener Rait Käbini jaoks olema. Aga sellegi poolest mõlema meeskonna poolel siiski puudujaid jagub ka täna ja Tartul jäävad eemale siis endiselt põlvevigastusega kimpus olev Rain Raadik, kes ei ole täna siia Tallinnasse meeskonnaga isegi mitte kaasa reisinud ning lisaks ka Henrik Eelmäe, kelle füüsiline seisund ei ole endiselt pärast ülekoormuse tunnusmärke taastunud. Kolmas puuduja ka veel Tartul Märt Rosenthal, kes samuti sarnaselt Raadikuga on jala vigastusega kimpus ja siin hetkel siis suures plaanis ka Eelmäed ja Rosenthali näeme. Ja tsiviilriietuses täna nemad on siia Tallinnasse meeskonnaga kohale tulnud. Ja TalTechi poolel, ehk siis kodumeeskonna poolel, on täna väljakult eemal Sander Viilup, kes sai siis Kraamoga vastu peetud mängus niivõrd tõsise löögi säärelihase piirkonda. Ja kahjuks ei ole siis Viilup võimeline täna kodumeeskonda aitama. Kodumeeskonnast veel rääkides oli TalTechil väga edukas jõulukuu. Detsembris suudeti siis Olybet Eesti-Läti korvpalliliigasse kõik mängud võita. Järjepanu alistati eile peatreenerist ilma jäänud Tallinna Kalev Tallinna Ülikool. Seejärel Petse Valga Valka Maks ja Moorits. Ja jõulupuhkusele mindi siis võiduga koduväljakule Läti ülikooli vastu. Samas nüüd uue aasta alguses tuli omakorda kindlalt alla vanduda valitseval Eesti meistrile Petse Kalev Kraamole 66-100. Ja seal esimesel poolel mäletame see sama mees Jaan Puidet vigastada sai ja kolmandal veerandajal ikkagi sisuliselt Kalev Kraamo pani jõujooned täielikult paika ja lõpuks Kraamo siis suure skoorilise võidu võttis. Ja Tartu meeskond, kes siis koguni kolm nädalat ei ole mängurõõmu maitsta saanud, sai viimase võidu 8. detsembril, kui tugeva lõpuspordi toel alistati võõral väljakul tulemusega 83-79 valgameeskond. Ent kaks viimast mängu on Tartu kaotanud. Nädal hiljem jäädi võõrsil alla Peeka Liepajale 78-89 ning seejärel tunnistati juba ka kodus sel hooajal teistkordselt Peeka Ventspilsi 85-59 paremust. Aga hetked siis detsembri kui parim mängija Olybet liigas. TalTechi poolelt see mees tuleb ja suures plaanis teie ees Toomas Raadik. Sportlandi poolt on auinnaks Hai Frans Van vabaaja jalanud ja auinna annab üle Eesti korvpallivõidu turundusjuht Erik Parvits. Ja nagu kuulsime, turundusjuht Erik Parvits annab auhinna üle. Ja Toomas Raadik siis TalTechi tantsutüdrukute hõisete saatel tuleb auhinda vastu võtma. Nii et Raadik on teinud kindlasti väga hea hooaja esimese poole. Ja valisid siis Raadiku paremaks poolde ajakirjanikud, klubid ja fännid. Ja jõulukuul siis keskmiselt 19,7 punkti, 6,7 lauapalli mängus. Ja väljakult siis Raadik tabas viskeid 54%-liselt. Ja nagu enne öeldud, siis jõulukuul TalTech ka kõik oma kolm mängu võita suutis. Ja Raadikust veel rääkides, siis hooaja alguses mäletame, Raadik käis ka välismaal testimas Saksamaa tugevuselt kolmandas liigas, ehk siis Pro B's. Aga sealt pärast testiperioodi ikkagi tagasi TalTechi naases ja mängib siin ka juba Raadik TalTechis mitmendat hooaega. Alates siis 2014-2015 hooajast on Raadik ülikooli särki kandmas. Ja vaatame, kui palju siis Raadik täna suudab peavalu Tartule valmistada. Igatahes Tartul ju ka üks uus mees rivis täna on. Leedulasest keskmängija Tautvydas Slezas on siis juurde võetud 28-aastane 2.07 pikk leedulasest vägilane. Ja alustas tänavust sooaega siis Saksamaa esiliigas Paunachi meeskonnas koos Eesti noorte Kert Kullamäe poja Kristjan Kullamäe ja Henri Trelliga.
ja üheksas mängus siis Saksamaal sai 16 mänguminutiga keskmiselt kirja 5,6 punkti ja 5,4 lauapalli. Aga nüüd siis viis T-mehe siia Eesti-Läti korvpalliliigasse ja täna siis Tartu särgis on Slezas debuteerimas. Ja kui rääkida veel kodumeeskonnast, siis resultatiivseim seni 16,9 punktiga on siis Toomas Raadik olnud. Lauapalle on enim noppinud Jaan Puidet, kel mängu kohta kirjas 7,2. Võistkonna parim sööduandja kindlalt meeskonna põhimängujuht Norman Kävin, kes keskmiselt 6,2 sööduga on ka liiga üldarvestuses selles tabelirjas kõrgel kolmandal kohal. Tema ees vaid Peeka Ogre, meeskonna lätlasest mängujuht Rinald Sirsnints, kes siis ka Rakvere Tarvas, mäletame, on mänginud Andres Sõbra käel ning Kävin ees siis veel ka Ventspilsi ameeriklases tagamees Aaron Johnson. Ja statistika tabeleid vaadates leiame TalTechi mehi kõrgelt kohalt ka vahetlõiget arvestuses, kus siis kapten Jaan Puidet on hoidmas 2,3 vahetlõikega üldarvestuses teist kohta tema ees vaid Läti ülikooli selle hooaja selle võistkonna selge liider Liinarts Jaunsems. Ja Tartu sträkides siis nende poolel punktitoojat edetabelis kõrgel kolmandal kohal 19-aastane leedulasest mängujuht Arnas Velička, kes on Tartu ees skoorinud keskmiselt 20,7 punkti ja lisab siis sinna keskmiselt ka 5,5 resultatiivset söötu mängu kohta. Ja olgu öeldud, et liiga resultatiivseim mees endiselt siis Leepaja meeskonna tagamees Justin Johnson keskmiselt 23,1 punktiga. Aga tundub, et kõik on kohe-kohe valmis ja saame tänase telemängu juurde asuda. Vaatame üle koosseisust. Kodumeeskond alustab Norman Kävin, Jaan Puidet, Oliver Metsalu, Gregor Arbet, Toomas Raadik, nii et seal suuri üllatusi ei ole. Ja Priit Vene saadab siis kohe kõik oma kolm pikemat mängijat lahingusse. Väljakule tulevad Arnas Velička, Robin Kivi ja kõik kolm vägilast Gregor Hermet, Julius Kasakauskas ja uus mees Tautvydas Slezas numbriga 11 on väljakul. Ja tänased kohtunikud ka siis olgu ära öeldud vanem kohtunik Tanel Suslov ja tema kõrval veel Mart Uue-Henrik ja Rainis Värv. Ja pall on mängus ja Toomas Raadik hüppab selle siis mängujuht Norman Kävinile. Ja kodumeeskond saab siit tänases mängus esimese rünnaku. Arvet eemalt võtab kohe viske ja Gregor Arvet viib kodumeeskonna seda mängu juhtima. Aga tundus, et tegemist oli ikkagi kahe punkti viskega, nii et 2-0 on siis skoor tänases mängus avatud Slezas. Velička, nii et kolm Leedu mees siis on pärast Slezase liitumist Tartu poolel mängimas ja kohe oma debüüt mängus esimesel minutil Slezas ka isikliku punkti arve avab ja mänguskoor siis 2-2. Puidet. Ja Puidet seal välja söötmas Arvetile. Arvet hetkel nurgast kolmest ei võta, jätab palli veel Kävinile. Kolm sekundit TalTechil vaid rünnata. Arvetit nüüd väga raske kolmene ja ei kuku see lõpuks sisse, aga lauas on peremees Toomas Raadik. Värske detsembrikuu väärtuslike mängija siis Olybet liigas ja siit veel Itskale viga. Ja pall jääb siis TalTechile. Ja Velička, 19-aastane leedulasest mängujuht, saab esimese vea tänasest mängus kirja. Kävin! Ja nagu öeldud, siis Kävin on liiga paremused kolmas sööduandja hetkel. Puidet nüüd lõpuni välja, aga Robin Kivi puhtalt lööb tal palli kätte vahelt ära. Ja näeme seda olukorda ka korduses ja tõesti tundub, et Jaan Puideti põlvesse pall auti läheb, nii et igati õige otsus kohtunike brigaadit. Tartule esimest korda siis võimalik seda kohtumist ka juhtima minna Velička palliga. Ja katte viga tuleb siis uuele mehele Tautvydas Slezasele. Ja nagu öeldud, Slezas siis sünni aastaga 1990, ehk siis vanust 28 eluaastat. Ja alustas hooaega Saksamaa esiliigas Paunahti meeskonnas koos meie Kristjan Kullamäe ja Henri Trelliga. Puidet
Ja muidet tippvõrgatsevad keskpositsiooni vise, see läheb mööda. Ja taas ründe laua pall TalTechi meeskonnale ja seekord korjab selle Oliver Metsalu puidet. Ja nüüd lauapõrkest, aga ei lähe puideti visket siin mängu alguses. Ja mees ei ole nüüd ise ka rahul, et nii kergest positsioonist. Number 6 Oliver Metsalu esimene viga. Palli mööda pani ja nüüd esimene viga ka TalTechile, kui Oliver Metsalu saab esimese vea ja Metsalu siis eelmises omavahelises peetud mängus oli TalTechi parim 13 punktiga. 2 minutit mängitud ja viiginumbrit tablool 2-2, nii et ülemäära suures koorilised ei ole tänane kohtumine alanud. Ja puidetile viga kasak Kauskase vastu ja nagu öeldud, siis Tartu tuli seda kohtumist alustama väga pika koosseisuga. Minakas nüüd väga pika, aga ikkagi hetkel number 3 positsioonil on tegutsemas Julius Kasak Kauskas, kes muidu peamiselt siis kas suure ääre või keskmängija kohal Tartus enne Slezase tulekut oli. Ja nüüd ilus tagaukse lõige Gregor Hermetilt. Ja 2 punkti tulevad, nii et Tartu siis esimest korda tänases mängus läheb juhtima. Arvet. Ja taas suunatakse Arvetit külje joone poole. Teisele äärele Käbin võtab kolmese Villitska vastu, jääb selgelt lühikeseks seevise. Ja Gregor Hermet noppib lauapalli. Tartu saab siit nüüd vähe jooksma, kas see ka ära realiseeritakse Hermet kolmesel. Kolmene mööda, aga nüüd ka esimene ründelauapall tänases mängus Tartu meeskonnale. Kivi selge ees taas kasak Kauskas ja teeb puidetile praegu ikka väga lihtsalt sealt otsa joone poolt ära. Nii et tulevad siit kasak Kauskasele punktid juurde ja need on täna tema esimesed. Käbin. Raadik ei vaata hetkel eemalt viset. Arvet. Arvet eemalt tundub, et on taas kahene ja läheb Arveti viskeüritus. Ja just nii on 2 punkti tabloole juurde. Ja vähendab siis Gregor Arvet TalTechi kaotusseisu 2-punktiliseks. Ja Robin Kivi võtab seal ette Norman Käbini. Saab hea kätte, nii et Kivi on minemat vabaviski joonel. Ja Gregor Arvet, nagu näeme, võtab kohe sealt satsi kokku, et mingid asjad üle arutada. Ja Arvet siis tänavused suvel liitus TalTechi meeskonnaga pikka aega. Arvet siis mängis, mäletame, BC Kalev Kramos. Ja Gregoril ka juba 35 aastat vanust. Ja alustas siis kõrgliigas Arvet koguni 2000. aastal. Ja 8-kordne Eesti meister siis ka Gregor Arvet. Neist 7 on tulnud BC Kalev Kramoga. Ja siin nüüd varem sees TalTechi mängijad, nii et Robin Kivi saab veel ühe vaba viske. Ja Robin Kivi selle hooaja näitajad siis keskmiselt 25 minutiga 5,6 punkti, 2,4 lauapalli ja 2,5 resultatiivset sööt. 7-4 on külalismeeskond Tartus siis seda kohtumist juhtima läinud. Metsalu, Hermet tema peal. Võtab seal Hermeti vasakut poolt ette ja Metsalulik vise läheb teele ja see sopsab sisse. Ja Metsalu ka kindlasti kodumeeskonna jaoks ülimalt vajalik mängija ja teist hooaega on Lääne-Virumalt pärit Oliver Metsalu siis ülikooli meeskonnas mängimas. Kasakauskas ja nüüd omakorda tahab seal Metsalut ette võtta vise teele. Metsalu hetkel piisavalt hästi suudab seda viset segada. Ja lauavõitluse tagajärjel läheb pall üle valgetele särkidele. Ehk siis Rait Käbini juhendatav TalTech saab rünnaku õigust endale. Tartu vahetab. Täna on esimene vahetus siis üldse Kent-Karel Vene. Tuleb väljakule ja võtab sealt ära Gregor Hermeti. Nii et number 4 positsioonile siis Kent-Karel Vene hetkel suure ääre kohta asub täitma. Metsalu puideti ka käes kätte. Käbin. Raadik läheb sinna katet pakkuma ja nüüd Käbinil üsna vaba tee. Sealt tuleb Kasakauskas vastu. Kohtunike vile vaikib ja Tartu juba palliga üle tulemas. Slezas. Seni mängu alguses üsna nähtavalt olnud, aga praegu leiab suurepärase sööduga kaasmaalase Julius Kasakauskase, kes korvi alt üsna lihtsalt 2 punktiga ära tõstab.
siit lõigete pealt on üsna palju Tartu juba esimesel veerandajal punkte saanud Arvet tagasi astet kolmene ja Gregor Arvet on head mängu näitamas taas ja on väga ilusti Arvet siia TalTechi mängujoonistusse sisse sulanud ja seni siis 15 mänguga keskmiselt 12,5 punkti ja jääb siit Velitska vise lühikeseks ja viigi seisult TalTech on rünnakule tulemas ja taas võimalik siis kodumeeskonnal juhtima asuda Raadik Jääb iin, 10 sekundit jääb kodumeeskonnal rünnakult mängida, puidet. Võtta hetkel sealt kolmest. Nüüd on kemp mängijate asetus ka väljakul, kui nii puidet metsalu kui käbin olid kõik seal ühes nurgas koos. Ja lõpuks puidet põrgatab selle palli koguni auti. Nii et ei saa siit TalTech viskele ja pall läheb üle siis Tartule. Velička, Slezas. Ja taas leedukad oma vahel hästi kombineerivad ja tulemuseks on see, et Kasakauskas tõstab korvialt järjekordselt kaks punkti korvi. Kuide jätab Metsalule. Hea pettega nüüd Metsalu saadab kompile uue mehes Leesase ja tõstab sealt lõpuks oma tugevama vasaku käega kaks silma ära. Nii et 11-11 on numbrit tablool, kui 4-39 on veel esimest perioodi mängida. Norman kävin teine viga. Ja televisiooni time out, nii et läheme vaatame reklaami. Televisiooni minutine vahaeg. Üks autorent. Suurim valik sõiduautosid, väikebusse ja kaubikuid. Usaldusväärne ja kiire. Üks autorent. Avatud 7 päeva nädalas. Vaata lähemalt üksautorent.ee. We call it human-centric innovation. Fujitsu, shaping tomorrow with you. Ja Tartu poolel siis võistkonna 11 punktist 6 on visanud Julius Kasakauskas, lisaks tema arvel ka 3 lauapalli juba kirjas. Ja Kasakauskasest rääkides siis mees oli 2017. aastal koguni ka Leedu liiga parim lauavõtja ja hetkel siis Olybet liigas 9,8 lauapalliga on Kasakauskas selles arvestuses liigas teisel kohal Jekapilsi keskmängija Juuris Alekseevsi järel. Ja on ka tänases mängus Kasakauskas ennast kenasti käima saanud ja eelmisel hooajal siis mäletame juba ju poole hooaja pealt Tartuga liitus ja jättis Priit Venele niivõrd hea mulje, et jäi siis võistkonnaga ka selleks hooajaks. Ja esimene vahetus ka TalTechi poolelt ja TalTechi ainus võõrleegionär Levi Martin Kiis tuleb siis väljakule. Vabandust ikkagi teine võõrleegionär, kuna mängujuht Krusiin Levan Mašulja ju samuti. On TalTechis nii õppimas kui ka siis esindusmeeskonnas pallimas ja hetkel Slezas ei saa seda palli korralikult kätte ja eksib korvialt viskel Arvet juba teisel pool kolmes üritusel ka see mööda ja vaatame kas Velička siit toob kaks punkti ära hetkel nii ei lähe, aga Norman Käbin saab sealt teise vea ja vaatame ehk näeme ka seda olukorda korduses Käbin sealt päris rahul ei ole ja ega ausalt öeldes Käbin seal midagi väga kriminaalselt tundub, et ei teinud, aga viga on tõsi ja siis peaks olema Käbinil teine, nagu öeldud. Ja Arnas Velička on siis vabaviske joonel. Ja Velička siis vanust 19 eluaastat. Ja tegu siis tegelikult Kaunase Salgerise mehega on ta siin Tartus mängimas laenu lepingu alusel. Ja mänginud siis kaasa sisuliselt kõikides Leedu noorte koondistes. Ja teinud seda ka väga edukalt ja olnud neis kõigis ikkagi põhimängija rollis. Aga hetkel vaba visked veel iskalt 2-0, nii et mänguskoor püsib muutamata. Erik Schmalz, nagu näeme, on tulnud TalTechi poolelt mängujõi koha peale pärast Käbini teist viga, aga Gregor Arvet järjekordsed punktid. Ja Arvet on selgelt TalTechi rünnakult esimesel veerandajal vedanud, 14 punktist on 10 juba.
Regor Arveti arvel ja siit saab Arvet veel ka palli kätte. Töödab selle ette Kiisil ja Kiis päästab Puidetile ja Puidet kahe käega ülevalt alla. Nii et selline emotsionaalne korv praegu kodumeeskonnal ja 16-11 lähevad valged särgid kohtumist juhtima. Velička ja nüüd Tartul on vastust vaja. Vaatame, kes selle siit sepistada suudab. Vene küsib Smaltsi vastu korvi alla palli. Raadik tõmbab sealt kokku välja sööd Kivile. Kivi võtab kolmes ja Kivil vastus olemas. Ja nüüd Eesti mehed oma vahel. Vene leiab hästi Kivi ja Kivi paneb oma esimesed punktid tänas mängus. Ei vabandust, Kivil vabaviski joones ju ka punkt juba kirjas. Nii et 4 punkti peale tõuseb siis noor mängija Robin Kivi. Ja siit viga Kent Kaarel Venele. Seal lükkab pikali katlet paneva Toomas Raadik, aga see on Tartul alles kolmas viga samal ajal, kui kodumeeskonnal on võistkondlikud juba täis. Ja leedulane Slezas saab nüüd ka siis esmakordselt pärast 7 minutit väljakul oldud aega puhkama. Ja Hermet tuleb tagasi, TalTech samuti vahetab. Metsalu tuleb siis nüüd Raadiku asemel. 16-14, nii et... Tallinna meeskond on siis hetkel eduseisus. Smaltz võtab oma esimese viske tänas mängus keskpositsioonilt. Aga see läheb mööda. Vene, Hermet. Ja Hermet nüüd hästi seal kahe mängija vahet splitib läbi ja kaks punktiga tulevad. Nii et taas viigi seistab lool. Ja Tartu poolel siis vaid... Velička ja Kasakauskas on endiselt väljakul meestest, kes siis algkoosseisus alustasi. Ei saa Kiis hetkel TalTechi poolelt korvialt palli sisse. Ja kas Tartu suudab juhtima minna? Hea sööd Kasakauskaselt nurka Kivile. Aga seekord Kivi kolmesel eksib. Aga taas on ründelauas peremehed mustad särgid ja Tartu saab siit teise võimaluse. 2 minutit mängida esimest veerand aega. Velička, Kivi, teravalt võtab Smaltsi ette, Smalts teeb vea ja... Ja Robin Kivi on siis teiskordselt täna minemas vabaviske joonel. Ja veel üks vahetus TalTechi poolelt, kui Reini Alvin Kuimet tuleb Jaan Puideti asemel väljakule. Ja Robin Kivil siis vanust 19 aastat. Ja kuulus siis, mäletame tema üleelmisel suvel Eesti U18 koondisesse, kes mängis siin kodusel B-divisioni turniiril. Ja võeti siis lõpuks... Bronks medalit. Ja Kivi siis ka on üsna kandvat rolli sel hooajal mänginud. Keskmiselt 25 minutit on Priit Vene teda väljakule usaldanud. Ja on kaasa teinud siis kõikides mängudes, mis Tartu on seni mänginud ja neid on olnud 13. Ja Tartu on turniiritabelis siis 9. positsiooniline tänast mängu. 13. mängust on 6 võidetud ja 7. on tunnistatud vastaste parem Kuimet. 8 sekundit jääb TalTechi rünnakut mängida. Ja seisab hetkel TalTechi rünnak. Metsalu peab nüüd siit viske võtma, aga seda viset ei tule, kuna Robin Kivi nopib selle palli Metsalu kätte vahelt. Ja kodumeeskonna jaoks lõpeb asi veel eriti õnnetult, kuna Erik Smaltz teeb vea ja vanem kohtunik Suslov annab sealt ebasportliku. Nii et 2 vaba viset Robin Kivile ja siit veel ka külje out Tartule, nii et... Kui ühel hetkel TalTech oli juhtimast 16-11, siis nüüd Tartu on teinud 7-0 minispurdi ja siit on võimalik Kivil seda spurtiga veel pikemaks venitada. Ja Kivi on ka igati tublit mänginud. 7. punkt tuleb juba siit. Ja 7. punktist juba üsna mitluga vabaviske joonet välja teenitud. Ja kindlasti need vabavisked annavad head kindlust. Ja praegu siis 6-4 jäävad Kivi vabavisked. Ja uusi mehi Tartu poolel ka, kui oma koolikasvandik Joonas Anton Jürgenstein tuleb ka täna esmakordselt. Hermet. Velička kolmene ja läheb ka see, nii et Tartu spurt siin nüüd pikeneb. Ja nüüd siis on 11-0, on Tartu teinud väga lühikese ajaga ja läinud ise omakord seda mängu 6-ga juhtima. Smaltz, Arvet, Kiis, edasi Metsalule, Kuimet. Ja pausiga seal Kuimet, nüüd aga võetakse taas see pall TalTechi mängijatelt ära.
Ja nüüd oma korda Kasakauskas selle kaotab ja nüüd väga vajalikud punktid TalTechile ja need toob Oliver Metsalu. Nii et nüüd siis Tartus purt saadakse pidama. Ja 11-0 olgu siis öeldud, Tartu suutis lühikese ajaga teha ja nüüd kaks punkti ka kodumeeskonnale. Viimane minut käima läinud esimesest veerandajast Kasakauskas. Osav on Kasakauskas. Ja tahte jõust nüüd sellel mehel kindlasti mitte puudust. Ei ole. Oliver Metsalu võtab siit oma teise vea. Ja siin vahepeal vale infot ka teile. Norma Käbinil on juba kolm viga, mitte kaks viga, nagu siin ennem välja reklaamisin. Nii et korralik ohumärk, kui esimene veerand hakkab lõppema ja põhimängujuhil juba kolm isiklikku viga kirjas. Ja siit tuleb siis Metsalule teine. Ja Erik Schmaltz on samuti juba kahe vea peale jõudnud. Ja nagu öeldud, Kasakauskas siis hooajal 2016-2017 mängis Alituse Tšukia meeskonnas Leedu kõrgliigas. Ja seal oli parim lauavõitja kogu liiga peale. Näitaja 7,8 lauda keskmiselt mängukohta ja neist koguni 3,1 tulid ründest. Ja siit Kasakauskaselt hetkel vaba visket 2-1. Ja Kasakauskaselt 7 punkti on kirjas Schmaltz. Jätab palli Kiissile, kaks meest on seal Ameerikast hakkimas. Lõpuks leiab omakorda Schmaltzi ja kaks punkti tulevad ka kodumeeskonnal ja Erik Schmaltz saab siis esimesed punktid ka isikliku kontosse kirja. Velička ja seal kergelt vaba käega lükkab Schmaltzi eemale vise mööda ja Levi Martin Kiis on kõrgel hetkel seda lauda noppimas. 10 sekundit jääb nüüd veel ka TalTechile. Ja siis on esimese veerandajaga ühel pool Schmaltz, kas võtab enda peale. Ja näitab Mart Uuendrik, et pall jääb kodumeeskonnal, olgugi, et siin Tartu mängijad sellega päris nõus ei ole, tundub 5,3 sekundit. Ja Vene toob veel nüüd korvi alla ka pika Slezase. Ja Kasakauskas siis saab alles esimest korda puhkama. Ja Velička tundub, et mängib täis minutid esimesest veerandajast. 5 sekundit TalTechil, vaatame, kuidas lahendatakse. Metsalu nurgas kolmene, jääb lühikeseks, Hermet lauas. Aga sealt viset enam teele ei suuda Gregor Hermet saata, nii et sellega esimene veerandaja läbi. Külalismeeskond Tartust võitnud selle kolme punktiga 23-20 teise veerandi ootuses. Väike paus. It's amazing to meet you. The three of you have convinced yourselves that you are superheroes. I don't belong here. Good for you. This is not a comic book. This is the real world. The bad guys are teaming up. I have to stop them. It's time to show the world we exist. A lot of people are going to die. What do you call yourself? First name, Mr. Last name, Glass. It's amazing to meet you. The three of you have convinced yourselves that you are superheroes. I don't belong here. Good for you. This is not a comic book. This is the real world. The bad guys are teaming up. I have to stop them. It's time to show the world we exist. A lot of people are going to die. What do you call yourself? First name, Mr. Last name, Glass. Tagasi saalis ja täna siis veel mäng Olybet liigas on toimumas ja kaks neist juba ka alanud, kui BC Valga meeskond on külla sõitnud sadamalinna Ventspilsi ja seal teine veerandaeg on alles alanud. Ja Valga hetkel kenasti kaasas Ventspilsiga püsimas, 20-18 on siis vaid Läti valitseva meistri edunumbrid. Ja Pärnu meeskond on siis külas Valmeral ja seal ka teine veerandaeg just alanud ja Valmera on 5 punktiga hetkel seda mängu seal juhtimas. Aga meie jätkame siit teise veerandaega. Tartu alustab seda kolmepunktilises eduseisus, aga Levi Martin Kiis on see mees, kes seal kohe palli vahet näppab ja Kiis on ikkagi selline mees, kes naljalt niisama sealt seda palli korvi ei tõsta, vaid ikka korralik haamer ülevalt alla. Nii et TalTech 2-0 läheb siis kiirelt teist veerandaega juhtima ja vaatame üle ka koosseisud. Tartu alustab teist veerandaega. Arnas Velička, kes siit kohe ka viskele läheb, vise mööda. Ja lõpuks Slezas abiga pall korvi kukub. Lisaks ka Joonas Anton Jürgenstein, Kent-Kaarel Vene, Gregor Hermet ja nagu öeldud siis Tautvydas Slezas. Kiis eemalt kolmene ja ei kuku pall sisse ja kellelegi sealt nüüd viga lauavõitlus olukorras.
ja tundub, et see läheb sellele samale Slezasele. Ja TalTechi poole siis väljakul lisaks Kiisile Erik Schmaltz, Jaan Puidet, Reini Alvi Kuimet ning Toomas Raadik on tulnud Oliver Metsa vasemel. Schmaltz palliga Jürgen Steini vastu. 1-1 ette võtmas ja teeb seda ei tee edukalt. Saab sealt hoopis vaba käega tegutsemise eest ründaja vea, nii et Schmaltzile ka siit kolmas viga. Ja mõlemad mängujuhid siis Rait Käbinil juba kolme vea peal. Nii et siin on pea murdmist kõvasti, kas siin nüüd mingil hetkel tuleb lausa Jaan Puidet mängujuhi koha peale nihutada. Kuna täna ju Sander Viilupit kasutada ei ole, kes ka võiks sellel positsioonil muidu hädakorral tegutseda. 25-22 Tartu endiselt juhtimas. Jürgen Stein, Hermet. Venega käes kätte mängitakse Slezas. 8 sekundit rünnata Tartul vaid. Hermet, raske vise Raadiku vastu, läheb mööda, aga Kent-Karel Vene on väga hästi läinud ründe lauda seal Reni Alvin Kuimeti vastu. Saab ka palli ründest kätte ja kaks vaba viset tulevad ka siit Priit Vene nooremale pojale. Ja siis ka juba mitmendat hooaega siin Tartus on pallimas ja tänavusel hooajal ka tunduvalt rohkem mängida saanud kui siin eelnevatel aastatel. Kent-Kaarel Venel ka siis juba vanust 24 eluaastat. Ja nagu öeldud, sel hooajal on tunduvalt rohkem mängida saanud kui muidu keskmiselt 18 minutit kõikides mängudes kaasa teinud. 4,1 punkti ja 2,7 lauapalli ja vabaviske protsent muidugi jätab soovida. 57 on see Venel. Ja esimene selle tõestuseks läheb ka mööda. Aga järjekordne ründa laua pall siit Tartule tuli ja neid on juba neli kogunenud ja nüüd pärast seda Vene möödaviset võtab siit ka veel Slezas ründa laua palli. Ja see vise läks ikkagi selgelt ja sirgelt üle korvi ja siit nüüd tuleb ka võibolla välja, miks see suur Slezas siin Eesti liigas mängib. Kuna selle mehe nii-öelda see finishing ehk siis vormistamine seal korvialuses soonis jätab selgelt soovida. Mingil määral võibolla sarnane eelmisel aastal Tartus palliva Karl Engströmiga, kes samuti nende olukordade lahendamisel kõige kõvem mees ei olnud. Ja siit Tartu saab taas mitu üritust, aga lõpuks ei suuda ka Jürgen Stein korvijalt palli korvi saata. Puidet välja Kiisile ja Kiis armastab eemalt visata ja hetkel teeb seda ka edukalt. Ja Kiis, kes siin ka hooaja alguses oli vigastusega kimpus, on jalad aina paremini alla saamas. 5 punkti on nüüd Kiissi arve, lisaks ka 2 lauapalli ja 2 resultatiivset söötu. Vene jätab palli Jürgen Steinile. Velička endiselt täis minuteid mängimas. Slezasega pikerrolli mängitakse Puidet Velička peal. Üsna hea kaitse, aga Veličkalt veel parem rünnak ja 3 punkti tulevad. Velička tõuseb 6 punkti peale. Ja taas Tartu kolmega peale. Schmaltz. Edasi Kiisil ja Kiis ei kõhkle veel üks teele, aga see nüüd tuleb sisuliselt korvi rõngast välja. Nii et punkte siit kodumeeskonnale ei tule hetkel. Slezas ja high-low mängitakse siin nüüd kenasti Tartu pikkade poolt ära ja Slezas mõistab sööta. Seda on selgelt näha. Ja ütleb nii, et kui sul ikkagi passis on Leedu lipsis, siis see korvpall on sul veres. Ja söödu oskust on siin esimesel poolel Slezas küll päris ilusti näidanud. Raadik jätab palli Puidetile ja nüüd head sõbrad Raadik Puidet ka seal ilusti kombineerivad. Ja punkti on hakanud nüüd mõlemale poole aina rohkem juurde tiksuma. 7 minutit minna esimest poolaega. Ja Tartu on dikteerinud seda esimest poolaega peamiselt. Velička taas Slezasega kokku mängitakse. Ja nüüd viga Jaan Puidetile, kes oli algadest veidi hiljaks jääb, näitab vanem kohtunik Suslov. Ja Gregor Arvet on kohe mängu sekkumas. Puidetile teine viga, nagu ütleb siis saaliteadustaja. Ja tulevad siis algviisiku mehed Kevin Arvet tagasi. Nagu öeldud, Kevin teenis 6 minutiga endale 3 viga. Nii et peab Kevin olema äärmiselt ettevaatlik. Kuna ka varumängujuhil Erik Schmaltzil on 3 viga juba kirjas. Kasakauskas, Arvet tema peal. Kas Kasakauskas võtab seal Arveti ette? Ei, sööt välja Jürgen Steinile vise mööda ja Käbin noppib lauapalli. Ja ise nüüd surub Käbin seda tempot ka. Ja on seal peaaegu kaotsi minemas, aga lõpuks leiab ikkagi Toomas Raadiku. Raadika viskele, vise mööda. Nüüd saab ilmselt sealt ka Kiis proovida ja Levi Martin Kiis on hea olnud, midagi ei ole öelda.
kui selles Kalev Krahmo vastu peetud suures kaotusmängus midagigi positiivselt Kävin ilmselt leidis, siis oli see Kiisi esitus, kes Krahmo vastu 15 punkti kirja sai ja ka pingit üsna edukalt mängu sekkus. Kasakauskas Jürgenstein veel proovib nurgas kolmest ja nüüd Joonas Anton Jürgenstein sopsab ja tema on kindlasti Tartu poolet sel hooajal olnud väga positiivne leid pingilt. Jürgenstein keskiselt 16 minutit on usaldus teeninud ja 3,5 punkti selle ajaga. Ja Tartu hoiab väikest eduseisu endiselt. Ja siit käbi nüüd paha sööd sinna nulli otsa Toomas Raadikule ja Raadik on sunnitud astuma kaitsealasse, mis tähendab siis tagasi mängu. Ja peatreener Rait Kävin ei ole nüüd kuidagi vennapoja Normani tegutsemisega seal hetkel Raul. Kuna siit tuleb selline sundimatu pallikaotus ja pallikaotus numbriga 5 TalTechile samal ajal kui Tartu on patutanud vaid 3 pallikaotusega. Ja Velitska ka nüüd pärast ligi 14 minutit väljakult saab esmakordselt täna korra ilmselt vahetusmängijate pingile puhkama. Arvet teeb seal nüüd Kasakauskase vastu vea ja kaks vaba viset siit leedukale tulevad. TalTechi meeskonnal oli see neljandaks veaks. Ja Kasakauskas võib öelda ka selline hiline tärkaja mängis hooajagedel 2010 kuni 2015 tegelikult alles Leedu esiliigas. Ja hooajal 15-16 siis esmakordselt Leedu kõrgliigas paneb eesisel jätka välise meeskonnas. Aasta hiljem, nagu öeldud, aliitus Tjukia, kus oli siis ka Leedu liiga parim lauavõitleja. Eelmist hooaega alustas Pienos Vaikste siis, aga olevad siis mees ise Tartusse Tartuga ühendust võtnud ja pakkus ennast. Ja ütleme nii, et Tartu võib olla üsna rahul, et sellise mehe üles leidis. Ja taas Kasakauskas ja sealt kaks tulevad veel. Ja Tartu läheb seda mängu 6 punktiga juhtima, nii et Rait Kävin võtab siit aja maha, kui 5.28 on pool aega minna ja meie taas väiksele pausile. Kossupanus Olybetis. Mulle. Olybet. Kõik on võimalik. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Homsed tegijad tulevad G4S Noorteliigast. Eesti rahvuskoondise varustuspartner on Spalding. Vaata spalding.ee. Kossupanus Olybetis. Mulle. Ja oleme tagasi Tallinna Tehnikaülikooli spordihoones, kus siis külalismeeskond Tartu Ülikool on läinud TalTechi vastu kohtumist 6 punktiga juhtima. Ja 5.28 siis esimest poolaega veel mängida. Ja nagu öeldud, täna 3 mängu veel. Sarnaselt meie mänguga on käimas Valmera Pärnu. Ja Ventspils Valga ning õhtul kell 8 siis madistamas lätlased oma vahel, kui Jurmala meeskond võõrustab Veka Ogret. Nii et taas siis ühel päeval ja kahjuks ka mitu mängu ühel ajal on toimumas. Ja esimest hooaega see liiga on toimumas, nii et kindlasti liiga juhid sellest lõpust võtavad ja loodetavasti juba järgnevatel hooaegadel, kui see Eesti-Läti süsteem püsib. Siis ikkagi suudetakse need mängud ka paremini kalendris ära hajutada ja nüüd Metsalu paneb päris mööda selle viske. Ja Slezas on nüüd sinna taha liini selle palliga jäänud ja Metsalu on talle kõrvastiga survet andmas. Nüüd lõpuks saab palli tagumistele mängijatele edasi antud. Sverraav on tulnud Tartu poolel väljakule ja kohe siit ka palli kaotus tuleb ja muidet ülevalt alla teisel pool. Nii et päris valusalt nüüd Tartu noor mängija ja väljakule tuli. 17 aastat siis on Sverre Aaville vanust. Priit Vene on julgelt tänavusel hooajal neid nooremaid mängijaid mängitanud. Ega tal muud väga üle ei ole ka jäänud, kui on oma jagu neid noori mehi seal vahetusmängijate pingil. Aga teiselt poolt Gregor Hermet. 2 punkti tulevad, nii et Tartul vastus olemas. Kuidet, Robin Kivi tema vastu.
Metsalu Slezase vastu. Üritab seal Slezase tasakaalust välja saada. Ja ründaja viga. Slezas võttis nüüd päris kenasti seal Metsalu tugeva vasaku käe kinni. Ja näeme ka kordusest. Et pigem Metsalu tõesti ise seal kontakti otsis ja Slezase minema lükkas. Nii et ega siin Mart Uuenrikuga, kes ühtlasi on kontaktispetsialist, ei saa vaielda. Ja Tartu rünnakul 4-16. Minna esimest poolaega ja Hermet taas teeb sama liigutuse, mille tegi siin esimesel veerandajal ja korralik poster ka sealt korvialt. Kindlasti saame korduses selle olukorra. Ja nüüd ikkagi siit TalTechi spordioonesse tulnud publikule ühteist pakutakse. Ja rahvuskoondislane Gregor Hermet lööb selle palli ülevalt alla ja saab veel ka vea kätte. Hermet siis kaks viimast hooaega pallis Hispaania esiliigas Forza Leida meeskonnas. Aga tänavusest hooajast siis Tartu ülikoolis. Aga vaba vise mööda Gregor Hermetil ja teine Gregor Arvet perekonna nimeks hetkel siis teisel pool eksib kolmesel. Kuidet, kiis ja nüüd ilus high-low sealt teiselt poolt TalTechil vastu, kui Kuidet leiab kenasti üles Levi Martin Kiisi ja omakorda siis sööd korvi alla Gregor Arvetile. Arvetil tulevad kaks punkti ja Gregor Arvet tõuseb selle tabamusega 12 punkti peale. Kivi. Seal Kuideti vastu nüüd läheb viskele, aga kuna Kiis läks appi, siis Slezas oli lauavõitluse olukorras selgelt eelises. Ja sealt mööda läinud palli Slezas ka ära nopib ja punktideks vormistab. Puidet, Kiis edasi Arvetile. Arvet võtab sealt 1-1 Verre Aavi ette. Puidet lõikab sisse, Arvet üritab teda ka sööduga leida. Palli kaotus tuleb. Kiis läheb seal veel kiirrünnakus asja päästma, aga Robin Kivi tõstab lõpuks 2 punkti korvi ja 10 punktiga on juba võõrustajad ette revinud. 43-33. Käbin ja Puidetid hea lõige ja Käbin ta sealt ka üles leiab, nii et vahelduseks punkte ka TalTechile. Aga selgelt esimene poolaeg vähemalt seni on kuulunud Tartu ülikoolile. Kivi teisele äärele Slezas. Ja no selgelt, siin ei ole midagi öelda. Slezas annab Tartu ülikoolile ikkagi kõva käigu just eelkõige korvialuses positsioonis juurde. Ja nüüd vaba käega teeb seal endale teed Robin Kivi. Ja siit tuleb Kivile esimene viga tänases mängus. Aga Tartul kellelgi vigadega probleeme ei ole, vaid Slezasel kaks viga hetkel. Samal ajal kui Norman Käbin, siis juba 4 vea peal. Ja uued mehed väljakule, Velitska tuleb tagasi. Sai siis Velitska ligi 3 minutit ikkagi pingil hinge tõmmata, kuna ka seis seda hetkel lubab. Ja TalTech toob tagasi Erik Smaltsi. Ja tuli siis ka Toomas Raadik. Puidet. Ja suunab selle palli nüüd sinna Raadikule ja Raadik detsembrikuu parimale mängijal omaselt ka 2 punkti ära toov Raadiku arvel. Esimesed 2 punkti alles tänases mängus. 2 söötu küll kirjas, aga üsna tagasi hoidlik. Seni on Raadik olnud ja alles teine vise ka mängust Raadikul, nii et ei ole kaaslased võibolla teda kõige paremini ka üles leidnud. Eks Tartu on muidugi kindlasti ka korraliku scoutingu ära teinud. Kasakauskas, hästi Raadik seismas, aga leedulasest ääremäng ja lõpuks ikkagi 2 punkti korvialt ära keerutab. Ja Kasakauskas tõuseb sarnaselt Gregor Arvetiga 12 punkti peale. Ja liiga optimistlik sööt nüüd Puidetilt sinna teise nurka. Tartlased saavad käed vahele, aga kodumeeskonna õnneks sama lihtsalt selle palliga kaotavad. Nii et kui 1.44 on esimest poolaega minna, saab TalTech ikkagi rünnakut jätkata. Ja sellest hooajast siis ülikooli meeskond uut nime on kasutamas. Ja ilmsel hooajal mäletame siis TalTechi veel nimega TTÜ korvpalliklubi. Nii et tuleb vaikselt harjuda selle uue välismaise nimega. Midagi ei ole teha. Schmalz ja Jürgenstein on toodud tagasi väljakule. Kiis, Raadik. Arvetiga nüüd seal kokku mängitakse. Arvet võtab taas sealt tulli otsast viske. Seekord mööda ja lauapall Jürgensteinile. Ja Velitska nüüd veidi rahustab ja Tartu on siin pikemalt kombineerimas. Slezas nulli otsast pakub katet. Velitska kohe vise teele. See läheb mööda.
aga Gregor Arvet nüüd audist astus väljakule, nii et pall jääb Tartule ja ega siin Arvet väga ka ei protesteerinud. Nii et otsa audist. Velitska palli mängu panemas Kasakauskas. Jürgen Stein, 7 sekundit Tartul rünnata. Jürgen Stein keskpositsioonilt põrgatse pealt vise. Ja Kiis kontrollib laua. Ja kohe kahekesi Tartu mehed peale. Võtame, kas TalTech nüüd suudab selle ülekaalu olukorraga ära kasutada. Tartu read on kaitses kerget segamini ja hea liigutusega. Ja kuidet toob kaks punkti juurde. Siin küll Tartus, et tundub, et apeleerisid jooksul, aga tundus, et uute reeglite järgi kõik oli hetkel puideti poolt korrektselt tehtud. Ja Priit Vene nüüd esimest korda kasutab minutilist mõtlemisaega, kui 46 sekundit poolega mängida ja kuulame eksamega treeneritelt mõtteid. And hey, we have two fouls, right? Hey, it's on the mid. We got points and we got fouls. No nii, ega meile siit suurt midagi treenerite poolt näpude vahel ei jäänud. Tartu meeskonna pingit oli vaid kosta, et meil vaid kaks võistkondlikku viga. Kuna 46 sekundit vaid mängida, siis see julgelt võib sealt kaks viga ära kasutada. Ja vaatame, kui hästi see siis tartlastel õnnestub. Igatahes Tartu eduseis on nüüd sulanud 6 punkti peale. Ja külalismeeskond siis saab otsa audist palli mängu panna. TalTech peab kaitses ettevaatlik olema, kuna neil on võistkondlikud vead juba täis. Ja ei keegi muu kui Arnas Velitska. Gregor Arveti vastu hakkab rünnakut üles võtma. Raadikult sealt hea välja aste, aga lõpuks ikkagi viga tuleb, nii et Velitska läheb vabaviske joonele. Raadikule siit esimene isiklik viga. Velitska täna on korraga juba vabaviske joonel käinud. Ja 2-0 on siis noorel leedukal sealt kirjas. Vaatame, kuidas läheb seekord. Velitska käes oleva hooa ja vabaviske protsent 71, nii et ega siin ülemäära midagi kiidelda sellega ei ole. Tagamängija kohta ikkagi üsna kesine number. Aga praegu kindlalt naelad seina, kaks punkti tuleb ja vahe paisub kaheksale. Puidet palliga. Raadik kauge kahene läheb pikaks. Ja kellele pall lõpuks ikkagi lauavõitluse järgselt läheb pall auti, tundub Gregor Arvetist. Ja Priit Vene kasutab seda, mida kasutada on, ehk siis ka teine minutiline, mis on lubatud esimesel poolel, võetaks ära. Ja nüüd oleks huvitav kuulata just eelkõige Priit Vene time outi, kes ilmselt nüüd mingi konkreetse joonise seal viimaseks rünnakuks on välja joonistamas. Ega seal ilmselt suurt üllatust ei sünni. Leedu lased seda viimast rünnakut suure tõenäosusega oma vahel kombineerima asuvad. Ja vaatame siis uue mehe numbrit ka üle. Tautvydas Slezas, kes siis on debüüti Tartu särgis täna tegemas. 17 minutit väljakul viibinud, 6 punkti, 6 lauapalli, aga ka 4 resultatiivset söötu, mis kindlasti keskmängija kohta esimese poola ja põhjal on päris korralik number. Viskad väljakult 6-3. Ja kindlasti, nagu öeldud, lisakäigus Slezas Tartule juurde annab.
Ja vaatame siis, viimane rünnak jääb Tartu ülikoolile Veliska palliga, nagu arvatak oli. Ja ilmselt siis kas Kasakauskas või Slezas lähevad sinna katteid laduma. Aga hetkel endiselt pall Veliska käes. 5 sekundit rünnata Jürgen Stein. Kasakauskas ja Veliska jääb täiesti vabaks 45 peal ja ideaalselt lahendatud rünnak sisuliselt Tartu ülikoolit ja sellega esimene poolaeg siis saab ka läbi. Ja Tartu on selle lõpuks võitnud kahekohalise punkti vahega 50-39, nii et Tartu siis võõral väljakul paneb korvi palle täis, kui nii võib öelda 50 punkti, seda on selgelt liias TalTechi jaoks. Ja päris korraliku emotsiooniga saab siit Priit Vene võistkond poole ja pausile minna. Enne kui meie pikemale pausile läheme, siis vaatame üle võistkondade tulemuslikumad. Tartu poolel ikkagi sisuliselt põhiviisik on mängu vedanud. Kasakauskas 12, Hermet 10, Velitska 11, Robin Kivi 9 ja Slezas 6. Ja pingilt on tult siis vaid Jürgensteinilt 2 punkti. Ja TalTechi poolelt on parimad 12 punktiga Gregor Arbet ja Jaan Puidet sai ka 18 minutiga lõpuks esimese poole lõpuks 10 punkti kirja. Nii et TalTechil on, mille üle poole pausil ilmselt rohkem järele mõelda, aga kuniks algab teine poolaeg, teeme siit veidi pikema pausiga meie. It's amazing to meet you. The three of you've convinced yourselves that you are superheroes. I don't belong here. Good for you. This is not a comic book. This is the real world. The bad guys are teaming up. I have to stop them. It's time to show the world we exist. A lot of people are going to die. What do you call you, sir? First name, Mr. Last name, Glass. 25 eurot. Riskivaba kossupanus. Mulle. Olybet. Kõik on võimalik. Digihaagised annavad jõudu kohale viimiseks. Digi vedamiseks loodud. Valik korvpallivorme ja varustus sinu tiimile. Tule ja uuri, miks rahvuskoondis ja teised tipptiimid on valinud Spaldingu. Vaata spalding.ee. Tervitsid Kossu sõpradele! Seekordses homsete tegijate saates oleme külas Tallinna Kalevi Akadeemial. Tallinna Kalevi nimi on küll kuulsuslik ajalooga, kuid sellise nimega Akadeemia loodi alles suuteliselt hiljuti 2012. Aastal, kui mitmed väiksemad klubid nii-öelda ühe katuse alla kokku koondusid. Laia haardega Akadeemia hõlmab spordiregistri andmetel kokku suisa 557 noort harrastajat. Treenereid, kes suures osas on väga kogenud ning mõned isegi enam kui 30-aastase staažiga, on klubis kokku 13 ning töö käib väga paljudes kohtades, nii poiste kui tüdrukutega. Meie näeme seda niimoodi, et tüdrukud ja poisid, kõik vanused, kuni siis paremal juhul meistriliigani välja, et naiste, esindusnaiskond Tallinna Ülikooli oma on akadeemial olemas, et see kõik on õige. Nagu mainitud, on Kalevi Akadeemia struktuur paigas. Noorest põnnist võib ühel päeval saada homne tegija, kas naiste meistriliigas pallivas Tallinna ülikooli tiimis või hetkel esiliigas mängivas esindusmeeskonnas, mille treenerite tandem on nimekas, Aivo Erkmaa ja Raido Roos. Sellega Erkmaa seotus Kalevi Akadeemiaga aga ei piirdu. Omapärasel kombel on Tartus tegutsev Erkmaa korvpallikool samuti osa Tallinna Kalevi Akadeemiast. Ka väiksed klubid tegelikult suudavad kasvatada koondise tasemel mängijaid.
ja see töö, mida suutis Erkma korvpallikool ära teha Tartus, see on kindlasti märkimisväärne. Et selleks ajaks, kui nad astusid meie akadeemiasse, neil oli juba, nad olid iseseisvalt tegutsedes 98 sünniaasta käiguga. Nad olid juba U14, U16, järgult olid Eesti meistrid, karika võitjad. Nad arendasid noorte korvpallurite liikumise välisakadeemiatesse. Tegelikult Erkma ongi kogu selle asja pioneer Eestis, ütleks niimoodi. Erkma korvpallikool pole ainus Tallinna väline klubi, mis Tallinna Kalevi akadeemia alla kuulub. Samamoodi on näiteks süsteemi osaga sport Hunda. Eesti korvpalliliidu juhend on selline, et kui sa oled väike klubi ja sul ei ole kolme võistkonda välja panna Eesti meistrivõistlustele, siis ükskõik kui head tööd sa teed, aga sa nende spordimeisterlikuse rahadeni sa ei ulatu. Et, aga akadeemiana me ulatume, sest meil on seal cirka 20 võistkonda Eesti meistrivõistlustel ja meil ei teki probleemi. Meie suhted klubidega on reguleeritud niimoodi, et nemad saavad need rahad kätte ilusti. Tallinnas on Kalevi akadeemia võtnud aga suhteliselt ainulaadse rolli. Nimelt on nende fookus pealinnas suunatud selgelt venekeelsetele noortele. Ja see on ka nagu võiks öelda loogiliselt ja kuidagi väga, väga sujuvalt välja kujunanud just nende treenerite kaudu. Et meil on venekeelsed treenerid, kes tegelevad siis vene lastega. Korvpall, see on minu elu. Meie treener on minu ema, teine ema. Ja meie saal on meie teine kodu. Ma arvan, see on elustiil. Venekeelsete noorte kaasamine on Eesti korvpallis olnud aastaid probleemiks. Mõtteharjutusena võib kas või mõelda sellele, kes oli viimane vene emakeelega mängija Eesti meeste koondises. Samuti Tallinna Kalevi akadeemia alla kuuluva korvpalliklubi Tallinna treeneri Evgeni Kurjanovi sõnul on põhjuseid mitmeid. Esiteks ei ole venelastel piisavalt treenereid, kes nendega tegeleks. Teiseks puuduvad ka eeskujud. Nimi näiteks Kandur või Arbet või Talts, isegi Tiit Sokk. Nendele, kui ma ei ütle mitte midagi. Et peab olema nagu oma nagu kangelased, ütleme niimoodi, kes on koondises mänginud näiteks või koondise kandidaadid. Et ma saan öelda, et vaadake, te saate ka. Kuigi sageli koondub peatähelepanu poiste tegemistele, on Tallinna Kalevi akadeemias väga olulisel kohal ka tüdrukud, kes on olnud väga edukad nii Eestis kui ka maailmas. Just nimelt maailmas. Nimelt on ülikogenud tüdrukute korvpallitreeneri Jaanika Veinpere Pillisneri eestvedamisel juba kolmel korral osaletud koolispordi maailmameistri võistlustel. Selle tegi võimalikuks tõsiesi, et väga suur osa tema treeninggruppides harjutavaid tüdrukuid käivad üheskoos Linnamäe Vene Lütseumis, millest on Lasnamäel saanud sisuliselt tüdrukute korvpallikool. Üheskoos valmistatakse tänava juba neljandaks MM-iks, mis seda puhku toimub Kreekas. Esimene aasta, neli aastat tagasi meil väga hästi läks, väga hästi. Ja meil koosseis oli ka praktiliselt viis tüdrukut Eesti koondis. Tatjana Rasguljaeva ja see sama vanus. Ja siis me tulime 10 paremate hulka. Ja oli 24 riiki, 24 kooli. Ja siis me olime 10 paremate hulkas. Lõpetuseks aga läheme meie saatesarja läbiva võistluse juurde. Tallinna Kalevi Akadeemia valis end esindama selle sama Jaanika Veinpere Pillisneri juhendatava tüdrukute U14 naiskonna. Ning võistkonna sisese katsevõistluse tulemusena asus rada läbima Diana Volchkova. Tiimi üks liidritest tegi lausa suurepärase esituse. Seni Rakvere poisi Georg Richard Aare nimel olnud tippmark 21.41 sai stiilipuhta soorituse järel pisut vähem kui sekundiga löödud ning järgmised osalejad peavad võtma sihiks aja 20.66. Praeguseks kõik. Meie saatesari saab aga juba peagi jätku ning eks ole näha, kas keegi suudab ka Volchkova tippmargi üle lüüa. Seitse saadet on aga veel minna, kahe nädala pärast juba uus. Kohtumiseni! Like a sprained ankle.
It's amazing to meet you. The three of you have convinced yourselves that you are superheroes. I don't belong here. Good for you. This is not a comic book. This is the real world. The bad guys are teaming up. I have to stop them. It's time to show the world we exist. A lot of people are going to die. What do you call yourself? First name, Mister. Last name, Glass. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Kas eelistad õlitatud või lakitud parketti? Milline kate sobib põrandapüttega? Mis vahe on spoonparketil ja laminaadil? Milline põrandakate sobib koju, kus on suur koer? Millest on tehtud naturaalne linoleum? Meie teame vastuseid. Florin. Human-centric innovation. Fujitsu, shaping tomorrow with you. Üks autorent. Suurim valik sõiduautosid, väikebusse ja kaubikuid. Usaldusväärne ja kiire. Üks autorent. Avatud 7 päeva nädalas. Vaata lähemalt üksautorent.ee. It's amazing to meet you. The three of you have convinced yourselves that you are superheroes. I don't belong here. Good for you. This is not a comic book.
This is the real world. The bad guys are teaming up. I have to stop them. It's time to show the world we exist. A lot of people are going to die. What do you call you, sir? First name, Mr. Last name, Glass. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Kas eelistada õlitatud või lakitud parketti? Milline kate sobib põrandaküttega? Mis vahe on spoonparketil ja laminaadil? Milline põrandakate sobib koju, kus on suur koer? Millest on tehtud naturaalne linoleum? Meie teame vastuseid. Florin. Autorent. Suurim valik sõiduautosid, väikebusse ja kaubikuid. Usaldusväärne ja kiire. Üks autorent. Avatud 7 päeva nädalas. Vaata lähemalt üksautorent.ee. It's amazing to meet you. The three of you've convinced yourselves that you are superheroes. I don't belong here. Good for you. This is not a comic book. This is the real world. The bad. No nii, oleme tagasi minut mängitud juba teisest poolajast. Suurt midagi juhtunud ei ole. Meeskonnad siin vahepeal vahetsid palli kaotsi ja Toomas Raadik sopsas ka 1-3 punkti viske. Ja nüüd Gregor Hermetilt tulevad ka Tartule esimesed punktid teisel poolajal. Nii et 3-2 on kodumeeskond seda kolmandat veerandaega juhtimas, aga Tartu siis üldskooriga 52-42 on endiselt seda mängu dikteerimas. Ja TalTech on tulnud mängima seda teist poolaega eriti pika koosseisuga, kui mängujuhi koha peal on siis liigutatud Jaan Puidet. Ja tema kõrval veel väljakul. Ja kui siit Slezas loetakse ära need kaks punkti, kuna Jaan Puidet puudutas seda palli hetkel, kui pall oli juba käinud vastu tagalauda. Igatahes TalTechi koosseisu juurde tagasi tulles Oliver Metsalu, Gregor Arvet, Levi Martin Kiis ja Toomas Raadik on veel väljakul. Ja Tartu paneb siis vastu koosseisu veel Iska Kivi, Hermet, Kasakauskas ja Slezas ja Raadik veel üks kolme punkti vise. Raadik siis esimesel poolel jäi vaid kahe punkti peale, 50 väljakul 3-1. Aga nüüd Raadik siis toonud kõik TalTechi 6 punkti teisel poolel ja nüüd Slezas taas suurepärane sööt korvi alla Veličkal, aga Velička suudab sealt palli mööda panna ja Puidet läheb nüüd üle 2-0-8 pika Slezasse seda palli sisse virutama, aga hetkel see ikkagi päris nii ei õnnestu, nagu Puidet siin ilmselt mõtletes oli. 45-54. Tartu endiselt peab. Hermet pikalt palliga välja Kivile. Kivi võtab eemalt kolmes ja see läheb mööda, kellel lauapalli ja Raadik nopib selle. Ja TalTech nüüd kaotab oma kurvi all selle palli ja eriti lihtsalt punktid antakse siit Tartule. Ja Raadik ise palliga üle tulemas. Ei hakka sealt Slezas kohe ette võtma. Arvet. Puidet. Kiis pakub katet. Puidet võtab eemalt kolmes ja see läheb mööda. Ja Slezas nopib järjekordse lauapalli. See peaks olema Slezasele juba 7. Velička. Raadik tema peale jäänud. Ebavõrdne vahetus. Vaatame, kas Velička suudab ära kasutada. Põrgatse pealt tagasi astelt. Vise see läheb mööda. Taas on seal Slezas aktsioonis. Aga seekord ikkagi pall läheb kodumeeskonnale. Ja mis esimese poole statistikast peamiselt silm hakkas, oli vaba viset erinevus. Tartu teenis 17, realiseeris neist küll vaid 8. Aga uskugi või mitte, kodumeeskond ei saanud esimese poolel mitte ühtegi korda vaba viske joonele. Viskeprotsendid sisuliselt identsed ja viskevalikud, viskearvud ka sisuliselt täpselt samasugused mõlemal meeskonnal. Raadik ja kolmas kolmene juba. Teisel poolel Toomas Raadikult, kui 3.30 on vaid kolmandat veerandaega mängitud.
Lopsab Raadik juba kolmanda tabava kaugviske, nii et teisel poolel siis kõik 9 punkti. Ja need kõik 3 punkti visetest on kirjutatud Toomas Raadik varvele. Hermet, Velička. Ta sealt 1-1 Arvet ette ja nüüd ikkagi selgelt liiga lihtsalt vanameister Arveta sealt läbi laseb ja ei ole ka ise endaga ilmselt rahul. Kerge löök ka sinna vastu korvi konstruktsiooni. Ja mis eriti paha, siit lööb veel ka Veličkale vastu kätt ja see tähendab 2+1 rünnakut. Neis kas Velička suudab ka vaba viske ära realiseerida. Ja nii läheb, pall kukub sisse. Nii et siit tuleb 3 punkti vastu kohe ka Tartule ja vahe käriseb taas üle 10. Ja muidet, mängu jõi koha peal, ei ole see talle tegelikult päris võõras positsioon. On ka siin varasemalt noorema seas TalTechi rivistuses endise nimega Teetju korvpalliklubi seda mängujuhi positsiooni täitnud. Gregor Arvet, 2 punkti tulevad ka temale. Nii et Arvet on siis teine mees TalTechi poolelt, kes saab teisel poolel käe valgeks Kasakauskas. Ja ei ole 3 punkti vise võib-olla päris tema element, aga Kasakauskas on olnud nii enesekindel sel hooajal, et ei imesta üldse, kui Kasakauskas ka neid 3-7 sealt sisse hakkab panema ja nüüd taas see sama mees. Kelle nimi minu huultel alles oli ja toob 2 punkti korvialt. Hermetile vigas on Tartule alles esimene teisel poolel. Sarnaselt on ühe vea teinud ka TalTech, nii et kolmanda veeranda esimene pool on mängitud üsna korrektselt ja mõlemal meeskonnal vaid 1 viga. Ja TalTech on siin saanud nüüd 11 punkti, aga kogu aeg on vastus olemas ka Tartul, nii et ei ole lähemale saadud. Ja kolmanda veerandaja seis siis 11-11. Ja Slezas võtab siit nüüd oma kolmanda vea. Nii et vaatame, kas Vene ikkagi jätab ta hetkel veel väljakule. Hetkel kõik Tartu kontrolli all. Ja siit veel palli kaotus. Metsalu söödu võtab vahet Kasakauskas ja Hermet. Taas need 2 punkti ära loetakse ja vaatame korduses, seal TalTechi pink küll kergelt protesteerib selle otsuse peale. No selle nurga alt ei näinud, kas Raadik lõi selle palli ära varem või hiljem, kui ta oli tagalauda puudutanud. Norman Käbin tagasi väljakule, mees siis 4 veaga esimese poole lõpetas. Ja esimese poole ja esimese 6 minutiga siis Käbin juba 3 viga ära tegi. Ja sellega ka võistkonna üsna raskesse seisu jättis. Aga nüüd Käbin tagasi väljakul. Raadik 3-3 on juba teisel poolel sisse visanud. Siin pall on kaotsi minemas. Käbin 6 sekundit TalTechi rünnata. Puidet peab võtma raske viske. Ja läheb Puideti 3 üritus mööda. Kellele lauapall. Ja Arvet saab selle lõpuks Kentkaarel Vene käest kätte. Ja siit vilistatakse Venele veel ka viga. Ja see on nüüd Tartule võistkonnlikult 3. Ja Venele endale teine. Ja palli kaotusi siis ka. TalTech on rohkem teinud. 12-7 kodumeeskonna poolt vaadates. On see näitaja Kiis, aga Kasakauskas oli väga hästi seal kaitses mängimas. Ja siin teisel poolel võibolla on liigselt 3 punkti visete peale see TalTechi rünnak jäänud. Aga Raadik on neid ka hästi sisse sopsanud. Kivi. Seal Kivi mängib ennast nüüd nurka kinni. Slezas ja taas seina sööduga nüüd, kui jalgpalliterminid kasutada, realiseerivad sealt Kivi ja Slezas. Ja TalTechi peatreeneril Käbinil ei jää midagi muud üle, kuna vahe on paisunud juba 15 punktiliseks ja aeg tuleb maha võtta. Meie jaoks vähendab see reklaami pausi. Kossupanus Olybetis. Mulle. Olybet. Kõik on võimalik. Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Riieta oma tiim tippvarustusse. Vaata spalding.ee.
Ela kaasa Eesti kossule päriselt platsi ääres. Osta nüüd värska originaali kuuspakk ja saad Olybet Eesti-Läti korvpalliliiga mängule vaid 1,5 euroga. Ole originaalne, tule mängule! Olybet liiga turniiritabel. Näeb siis välja järgmine. Hetkel liider Pekka Ventspils 16 mängust 15 võitu ja 1 kaotus. Järgnevad Riia Vef ja Petse Kalev Kraamo, 4. kohal Pekka Ogre. Ja siis tuleb 5. TalTech 9 võidu 6 kaotusega. Tallinna Kalev 6, Jurmala 7, Pärnu 8. Ja tänane külalismeeskond Tartu Ülikool siis täpselt play-off joone all. 13 mängust on võidetud 6 ja kaotatud 7. Aga Tartul hetkel kõik positiivse noodiga on minemas. Võõral väljakul juhitakse siis 65-50 hetkel kohtumist. Uidet. Ja on liiga koos see TalTechi mäng hetkel seal korvi all ja lõpuks ka pallikaotus tuleb. TalTechi õnneks vastab ka Tartu pallikaotusega. Ei saa aga Puidet pallikorvi, aga Oliver Metsalu seekord parema käega. Korvi alt pall sisse. Ja punkte juurde kodumeeskonnale. 52-65 valgete särkide poolt vaadatuna. Ja arvet teeb seal tundub veel Iskale vea. See peaks olema arvetile kolmas viga, just nii. Ja küll jaudis siis Tartu palli mängu panemas. Kasakauskas. Jürgen Stein ka väljakule tulnud. Ja Kasakauskas nüüd leitakse taas selges arveti vastu üles. Ja viga tuleb, tundub, et Gregor Arvetile ja see on nüüd Arvetile ka neljas viga. Number 13, Gregor Arvet, neljas viga. Ja midagi ei ole teha, ollakse hädas täna Kasakauskase vastu. See on juba tema vastu tehtud 5. viga. Ja leedukal on siis kirjas 14 punkti, 4 lauapalli, 3 söötu, 3 vahetlõiget ja mitte ühtegi palli kaotus. Velička eemalt kolmene, see läheb mööda ja Kasakauskas on efektiivs näitaja. Ütleme kaasis ära, see on 26 ja see on selgelt konkurentsitud kõige parem näitaja tänases kohtumises. Järgmise mehe efektiivs näitaja leiame 17. ja see on siis Tartu poolelt Hermetil ja TalTechi poolelt Kiisil. Käbiin. Saab palli Metsalule. Metsalu võtab eemalt kolmese. See läheb selgelt mööda. Pall auti. Ja Tartu saab siit rünnaku õiguse tagasi. 3.24. Minna kolmandat kümnendiku. Ja esimesel poolel siis Tartu koguni 16 minutit. Liidri ohje omas. Ja TalTech siis vaid ligi 4 minutit. Sai eduseisu nautida ja siit ka Velitskalt tuleb 3 punkti vise, mis viib Tartu juba 16 punkti kaugusele. Kasakauskaselt hea väljaaste, suudab käbin ikkagi palli viia Metsalulini ja nüüd leiakse veel ka raadik sealt korvialt üles, nii et selle trappi olukorra TalTech kenasti ära lahendas. Ja Toomas Raadik on minemas vabaviske joonele ja sealt peaks punkte tulema, kuna Raadik on väga hea vabaviska ja protsent koguni 93. Ja Toomas Raadik on siis selle protsendiga üldse liigas paremuselt kolmas mees. Tänavuse loojal Olybet liigas kõige paremini on vabaviskeid visanud Kalev Kraamo poolelt Janari Jõesaar, kelle protsent siis koguni 95. Aga ka Raadiku 93 on hea ja ei näe põhjust häbened, aga esimene vabavise ikkagi mööda. Siit TalTechi poolelt taas punkt kaotsi, aga need olid siis esimesed vabavisked üldse täna TalTechi meeskonnale, kui ligi 3 veerand aega on juba mängitud. Hermet, Raadiku vastu pool haak, läheb mööda, aga kohtunik Uue Henrik näitab, et pall jääb mustadele särkidele, ehk siis Tartu Ülikool jätkab otsa audist. Ja teised mängud ka, siis vaatame kiirelt üle. Pärnu meeskond võõrsil Valmere vastu jäänud nüüd juba 12 punktilisse kaotusseisu kolmanda veeranda keskel.
ja Valga mängivas Ventspil, siis nemad kolmanda veerande lõpuks on maas 15 punktiga. Velitska Raadiku vastu taas ebavõrdne vahetusrünnaku ja viimased sekundid Velitskalt eemalt kolmene seleb mööda. Ja Levi Martin Kiis taas kõige kõrgemal lauas ja nüüd siit kasaka austliselt rumal viga, kuna Tartul on võistkondlikud vead täis. Kiis saab jalutada teisele poole väljakut ja siis vabaviske joonele minek on Kiisi esimesed vabavisked tänases mängus. Ja nagu öeldud mees, siis hooaja akul oli siin kannavigastusega hädas. Nüüd on saanud ennast korda. 11 mänguga keskmiselt Kevin teda on kasutanud 22 minutit, 11 punkti, 6,4 lauda. Vabaviske protsent enne täna 75. Ja ameeriklane siis teist hooaega järjest mängimas TalTechi meeskonnas. Liitus eelmise hooaja alguses. Ja tuli siis Saksamaa esiliigas, seal piisavalt mänguaega ei teeninud. Ja Kiis siis asus sel hooajal ka TalTechi õppima. Eks siis ka täieõiguslik üliõpilane tema on. Ja TalTech on ajanud seda joont, et ikkagi ligi 80-90% mängijatest peavad ka ülikoolis haridust omandama. Jürgen Stein. Ja Kiisilt siis vahest kaks obaviske joonelt ja vahe väheneb 13 peale ja Vene paneb kolmese veel kotti. Ja kogu aeg nüüd Tartul on ikkagi vastus olemas. Tartu kolmeselt 17-6. Ei ole küll ülemäära hea protsent, aga praegu väga olulised punktid ja siit hea sööd kuidetid Käbinile. Ja lihtsalt punktid tulevad ka TalTechile. Käbinil olid need esimesed punktid tänases mängus, aga väljakult ka vaid kolm viset on Käbin võtnud. Ja kui muidu sööduandjate edetabelis kolmandal kohal 6,2 sööduga keskmiselt, siis täna vaid ühe resultatiivse söödu on Käbin kirja saanud. Aga seda ilmselt ka põhjusel, kuna mänguaega ei ole nende vigade tõttu ülemäära kogunenud. 13 minutit on siis Käbin seni väljakul viibinud. Jürgen Stein. Veidi alla 2 minuti mängid kolmand veerandaga ja taas kasakauskas õigel ajal õiges kohas ja sealt aga üles leitakse. Ja tundub, et Jürgen Stein oli see sööduandja. Iga tuleb. Ja just nii Jürgen Stein ta sealt üles leiab. Kiis teeb teise vea. Kasakauskas on vabaviske joonel. Ja suured minutid ka sel hooajal Kasakauskas on pidanud mängima. Keskmiselt siis 35 minutit. Ja sellega on ta selles arvestuses ka liigas kõrgel kohal, teisel kohal nimelt. Ja olgu siis keskmised ära öeldud. 16,2 punkti, 9,8 lauda, 4,7 söötu, 1,3 vahetõiget. Vabaviske protsent 76. Ja praegu ka kindlad 2-2. Nii et mees kui orkester on Kasakauskas olnud sel hooajal Tartu poolel. Ja siin nüüd Hermet pühib Käbini viskauti. Ja otsa audis siis TalTech jätkamas, kui 13 sekundit on rünnakut mängida. Ei ole nüüd kellelegi seda palli audist välja panna ja lõpuks leiab Metsalu ja ilmuse liigutusega. Metsalu korvialt 2 punkti juurde ja Oliveri arvel nüüd 10 punkti ka kirjas, 5 lauda, 2 söötu. Metsalu on ka ikkagi omad täna ära tegemas, aga meeskonnal nii hästi läinud ei ole, miinud 14. Ja seda tagasi tulekut ei ole ka kuskilt ülemäära paistmas. Ja Vene nüüd läheb väga raskele viskele sealt just selle sama Metsalu vastu. Gregor Hermet saab lauavõitluse olukorras vea, see on talle teine. Ja see peaks tähendama ka kaht vaba viset. Nii et siit TalTechil võimalus teenida lihtsalt 2 punkti. Ja Levi Martin Kiisi vastuse viga tehakse. Kiisi arvel 9 punkti, 8 lauda, 5 söötu. Nii et kui nüüd Kiisi numbreid vaadata, siis küll väga hea mäng temalt. 2 vahet lõiget ka veel juurde ja ei mitte ühtegi palli kaotus. Tema efektiivsus näitaja tõusnud ka 20 peale. Ja läheb Kiisi esimene vaba vise. Täna siis teist korda on Kiisi joonel. 3-3 nüüd kirjas. Ja mänginud veel ka Soome esiliigas. Levi Martin Kiis. Ja kindlasti hea täiendus TalTechi meeskonnale ta on. Teekõner, kelle hinna ja kvaliteedi suhe on paigas. Ja treeningutel ning mängudel alati endast maksimumi välja annab. Ja vahe nüüd taas väiksemaks tulnud. 73-61, viimane minut kolmandast veerandajast ka käima läinud. Vaatame, kas TalTech saab selle vahe alla 10 enne viimast kümnendikust. Leesas tagasi väljakul.
kaustas siis ka nüüd väheseid puhkuse minuteid on teenimas. Kivi, 3 sekundit rünnata Tartul. Vene võtab taas raske kolmese. Ei puudu palju, et ka see sisse kukuks. Aga lõpuks ikkagi numbrid jäävad muutumatuks. Puide. Ja pani nüüd kiissi seal üsna raskesse olukorda Slezase vastu. Ja sealt selline üsna kohmakas vise ja ei tule punkte siit ka TalTechile. Päris lõpuni. Ja 8 sekundiga ei suuda nüüd Joonas Anton Jürgenstein palli üle keskjoone viia ja üsna rumal vallikaotusega Priit Vene hetkel väga rahulikult on asja võtmas peatreeneri pingil. Ja noore mehega seal ülemäära pragama ei asu. Aga see tähendab seda, et TalTech saab palli endal, aga ei saa ka nemad lõpuni mängida, kuna uute reeglite järgi rünnaku aega siis sätiti vaid 14 sekundit TalTechile. Ja neist 3 vaid järele jäänud. Hea sööd kuidetilt välja Raadikule ja Raadik 4. 3 punkti vise juba. 3. veerandajal ja vahe tuleb alla 10. Jürgensteinilt siit keskjoone lähistelt veel ülikauge vise, see läheb mööda. Nii et TalTech saab ikkagi alla 10 selle vahe ja võidab 3. veerandaja 2 punktiga. Nii et 9-punktilise eduseisus läheb Priit Vene meeskond mängima viimast 10. Aga enne seda taas läheme väikesele pausile. It's amazing to meet you. The three of you have convinced yourselves that you are superheroes. I don't belong here. Good for you. This is not a comic book. This is the real world. The bad guys are teaming up. I have to stop them. It's time to show the world we exist. A lot of people are going to die. What do you call you, sir? First name, Mr. Last name, Glass. It's amazing to meet you. The three of you have convinced yourselves that you are superheroes. I don't belong here. Good for you. This is not a comic book. This is the real world. The bad guys are teaming up. I have to stop them. It's time to show the world we exist. A lot of people are going to die. What do you call you, sir? First name, Mr. Last name, Glass. Ja homme ka siis Olybet liigas üks mäng on aset leidmas ja see mängitakse Rapla Sadolini spordihoones, kui kell 5 on Rapla Abisut Lillitas võõrustamas külalisi Lätimaalt, nimelt Läti ülikool siis tuleb Raplale külla ja Rapla siis mängimas pärast peatreeneri vahetust nüüd Toomas Annuki käe all ja Annuk siis kolmapäeval sai selle nädal esimeses telemängus ka võõral väljakul Valga vastu juba oma esimese võidu kätte, nii et näis, kuidas uue näoga Raplal läheb homme, aga meid siin viimane veerandaeg läheb lahti ja Tartu alustab seda siis 9-punktilises eduseisus ja Tartu tulevad väljakule Velitska, Kivi, Hermet, Kasakauskas ja Slezas, nii et taas põhikoosseis väljakul ja Raik Käbi paneb vastu Smalsi, Puideti, Iisi, Raadiku ja Arveti ja Kasakauskas alustab hästi seda 4. veerandaega ja sopsab eemalt 3, nii et vahe taas üle 10. Robin Kivile viga siit kattest läbiminekul. Rikub määrusi. Ja siin käed küljes ilmselt hindas Mart Uue Henrik hetkel seda kontakti. Ja TalTechil uus võimalus. Kiis. Puidet. Aga korvist kaugel hetkel Robin Kivi vastu. Tõesti, et seal vastu kättlöök hetkel oli ja selle uuendik nüüd ka ära vilistab, nii et Puidet on minemas siis vabaviske joonele. Need on Puideti tänased esimesed vabavisked. Ja kui TalTech ei saanud esimesel poolal mitte ühtegi korda vabaviske joonele, siis 3. veerandajal ikkagi 6-5. Kiis võttis 4 neist enda peale ja korra käis ka Raadik. Ja nüüd Puidet, kes on ka tegelikult üsna hea vabaviskaja, aga esimesel viskel eksib. Puideti protsent enne tänast 82. Ja viimased 3 hooaega siis see mees pallis Rootsis Champions Basketis. Ja nüüd siis tagasi oma pikkaaegse koduklubi rivistuses. Ja no nüüd siin pahasti TalTechile, aga vaatame, kas suudavad selle olukorra ikkagi ära klaarida. Lihtsaid punkte siit nüüd Kasakauskasele vähemalt ei tule. Ja suudeti see olukord sealt kiirrünnakust lõpuks ikkagi ära päästa. Hermet. Ja Hermet tõstab palli parema käega sisse ja... Ja taas Tartu saab veidi kergemalt hingata. Smalt palliga. Ja Smalt nüüd siis esimest korda 4. veerandi alguses
täna siis teisel poolel väljakul. Kiis ja peasalt tekil on see pall nagu kuum kartul hetkel ja lõpuks Kasakauskas selle palliga ära võtab. Ja 2-1 olukord nüüd Tartul, aga Hermet ei kiirusta seda lahendama. Tõmbab oma maha. Ja nüüd Kasakauskas lühema Schmaltsi vastu ja seal nüüd Tartu tahab kindlasti seda olukord ära kasutada. Teise nurka sööb Kivile. Kivi kolmene ei lähe, aga Tautvydas Slezas on lauas peremees ja noppib Slezas siis oma 9. lauapalli. Slezas on täna väga korraliku mängu teinud siin debüüdil Tartu särgil. Slezas siis mänginud 25 minutit hetkel 8 punkti, 9 lauda ja 6 resultatiivset söötu. Nii et pika mehe kohta väga mitmekülgne esitus. Ja väike tormi hoiatus, kui nii võib öelda. Aga eks kindlasti õpitakse ka siin Slezas teiste võistkondade poolt paremini tundma. Ja vaatame, kuidas selle mehe Eesti karjäär, Eesti-Läti liiga karjäär edasi siin minema hakkab. Arvet nüüd Kasakauskase vastu 4 veaga on Gregor mängimas. Teisele äärele Kivile, Kivi eemalt kolmene ja ei lähe ka see. Kolmes üritus, Robin Kivi kolmesed 5-1 tänases mängus, 13 punkti, aga koos. Kuidet. Lõika korvi alla Arvet, veel ekstra sööt nurka Erik Schmaltzile, aga see jääb selgelt lühikeseks, aga Jaan Puidet nohtib ka vahelduseks ründelaua palli. Puidetile on see 4. laua pall tänases kohtumised 11 punkti kõrval. Ja Puidet nüüd 1-1 Slezase vastu. Ja Kiis lõikab sinna hästi sisse, aga kahjuks Puideti sööt läheb ameeriklasele jalgadesse. Ja palli kaotus TalTechile taas tuleb ja neid juba 15. Tallinna meeskonnal tehtud, samal ajal kui Tartu on patustanud 9 korral. Velička ei võta eemalt kolmest. Kivi Slezas ja paneb nüüd parema käega paarilt meetrit Slezas 2 punkti ära. Ja vahe taas 15, kui kolmanda veerandaja lõpuks TalTech sai selle ju 9 peale. Leidi üle 7 minuti mängida tänast mängu. Arvet eemalt kolmene, mööda ka see ja Hermet lauas. Teki mängijad seal küll jaol, aga Hermet tuleb selle surve alt ilusti välja ja Kivi eksib nüüd ka korvi alt. Nii et Robin Kivi ei ole siin viimastel rünnakutel kuidagi palli korvi saanud Schmaltz. Ja nüüd lõpuks kiirrünnakus tulevad punktid hoopis valgetele särkidele ja Erik Schmaltzile on need esimesed, vabandust ei, ikkagi 4 on kirjas, nii et esimesel poolel ka. Kus Schmaltz sai 2 punkti, me lähtame korvi alt Levi Martin Kiisi söödust kirja. Alt siis samuti on 4 veaga mängimas, nii et 3 mees 4 veaga TalTechil. Mõlemad mängujuhid Kevin Schmaltz ja lisaks ka Gregor Arvet. Ega siin enam midagi hoida ei ole. Otsus seis on suur ja tuleb kõik väljakul välja panna ja kas taas kiirrünnak. Ja Schmaltz ei saa pallikorvi, aga Kiis on seal ka hästi jooksmas. Ja võtab sealt kõigepealt ründelaua palli ning siis juba ka viskab 2 punkti ära. 13 punkti 9 lauda. Kissil kirjas, aga kaotus seis 11 punktiline. Priit Vene võtab aja maha ja ehk kuuleme, mida siis Tartu meeskonna peatreeneril omadele öelda on. €25 riskivaba kossupanus. Mulle. Olybet. Kõik on võimalik. Uus Skoda Fabia on kohal. Hind alates 11 700 eurost. Rohkem infot kodulehelt www.skoda.ee. Ja mõtteid vahetatud ja võistkonnad taas tagasi väljakul 80-69. Kui Tartu sai esimesel poolel kirja 50 punkti, siis hetkel on visatud 30.
ja liigutakse ikkagi selgelt 90 punkti graafikus hetkel. Ja siit tuleb Slezaselt veel kaks punkti juurde Kasakauskase söödust. Ja ütleme nii, et Julius Kasakauskase tegutsemis sel hooajal on ikkagi korvpalli sõbrana olnud üsna nauditav vaadata. Hetkel leiab ilusti üles kaasmaalase Slezase ja kaks punkti tulevas. Slezas tõuseb 12 punkti peale. Kuidet leiab nüüd omakorda üles oma võistkonna kaas Oliver Metsalu. Ja Metsalule ka kaks punkti lisaks. Ja Metsalu nüüd ka 12 kirjas sarnaselt Slezasega. Aga TalTechil on ikkagi täna rünnak jäänud liigselt viie mehe õlule. Kahekohalse arvu punkti on lisaks Metsalule kirja saanud ka Arvet, Raadik, Puidet ja Kiis. Aga teistelt ei ole ülemäära palju tulnud. Rait Kävin on täna ka vaid 8 mängijaga mänginud ja neist kuimet siis vaid esimesel poolel 5 minutit. Nii et sisult 7 mehe rotatsioon täna on Rait Kävinil olnud. Priit Vene on kasutanud 9 mängijat, aga peamiselt ka 7 neist on ikkagi raskus kannud. Patrik Saal on ka nüüd väljakule tulnud neljanda veerandaja keskel. Ja veel Slezaselt punkte tulevad ja seekord on sööduandja teine Leedu mees Arnold Velička. Metsalu. Arbet ja üritab seal veel puidet nüüd sokutada Metsalule. Aga sööt on ebatäpne ja tartlased saavad käed vahele. Saal edasi Slezasele. Sööd sinna korvi all nüüd Kasakauska selle nelja veaga Arvet taas tema vastu välja Veličkale. Velička eemalt kolmene ja see kukub. Ja vahe paisub taas 16. Ja no midagi ei ole teha. Tee või tina, aga TTÜ ei saa kuidagi hetkel lähemale. Raadik ei võta eemalt viset, mängib ennast korvi alla välja ja teeb seda edukalt. Ja see neljas veeranda aeg on ka kulgemas üsna suure skooriliselt. Seda ikkagi juhtimas. Hetkel 14-9 on Tartu. Ja kindlalt soliidne eduseis ning aeg tiksub selgelt Taara linna meeskonna kaduks. Saal ja Saal võtab nüüd eemalt kolmese. See läheb mööda. Patrik Saalil ka, kel vanus siis 18 eluaastat. Esimene vise täna väljakult võetud. Kuidet söödus taas Metsalu. Puidet on see neid sööte jaganud ja 9 resultatiivset sööt on juba Jaan Puidetil kirjas, aga ka 8 palli kaotus. Nii et täna väga palju mängu jõi koha peal pidanud Puidet tegutsema ja on tulnud ka riburadapidi neid palli kaotuseid. See on küll üsna väheoluline, aga Puidet on lähedal kolmik tuublile 11 punkti, 7 lauda ja 9 söötu. Nii et vaid 3 lauapalli ja 1 sööt lahutab Jaan Puidetit kolmik tuublist. Aga kindlasti meeskond mees sellele hetkel ei mõtle, kuna võistkond on ikkagi selgelt kaotusseisus. Mängida veel on, veidi alla 4 minuti ja vahe on tulnud nüüd 12 peale. Aga nagu öeldud siin korduvalt, siis Tartul on kogu aeg vastus olemas. Vaatame kas nüüd, Kivi! Ja ei lähe Kivi kolmesed. 6-1 on Robin Kivi kaare tagant täna visanud. Kuidet jätab palli Käbinile. Käbin päästab selle sisuliselt audist, ekstra sööt nurka Metsalule. Ja Metsalu seal raskustes, aga pall tundub, et ikkagi Patrik Saalist läheb auti. Ja peatreener siis TalTechi poole Rait Kävin teie ees siin korra välksatas. Ja üsna murreliku näoga ülikooli meeskonna loots hetkel oli, kuna tõesti on ka muretsemiseks põhjust. Vahe on endiselt üsna suur ja mänguaeg tiksub nulli ja nüüd veel ka Kävinit palli kaotus ja Arvet seal päästab ära olukorra ja saab viske blokeeringu kirja. Pall siiski Tartu valdusesse jääb. Tartu vahetab. Mängime läheb number 28. Joonas Anton Jürgenstein. Tuleb väljakule. Ja mis edasi mõlemal meeskonnal? Tartu siis kolmapäeval koduväljakul võtab vastu Riia Vefi. Ja miks mitte? Sellise mänguga seal Vefi veidi koduväljakul raputada, kuna tegelikult Eesti klubid ju Vefi on tänavusel hooajal päris kenasti kimbutanud. TalTech oli siin koduväljakul võidule päris lähedal ja ka Pärnu, mäletame, koduväljakul alles viimastel minutitel andis Vefi vastu võidu käest. Nii et miks ei võiks Vefi üllatada siis ka Tartu meeskond. Ja siin päris jõuline see asi on ja lõpuks Puideti vastu saab vea Hermet.
Ja seal ka veel Tartu loots Priit Vene paneb käe külge ja aitab TalTechi kapteni ja puideti püsti. Gregor Helmetile kolmas viga, 2.44 on lõpuni ja võtab Raid Käbin aja maha, nii et ehk kuulame TalTechi peatreenerit. Ja nagu siin Tartu minutilisest ka näha oli, siis tegelikult, mis ka eelmisel hooajal silm hakkas, Priit Vene tegelikult ka meestel endil laseb seal oma jagu asju läbi arvutada ja kuulab ka meeste oma arvamusi mängust. Aga näeme, et Patrik Saali mäng täna jäi ikkagi üsna lühikeseks, 3.33, siis sai noor mees väljakul viibida ja siin hüppeliiges on korralikult välja väänatud ja juba ka füsioterapeutide poolelt jää sinna jala ümber seotud. Nii et loodame, et Saal ikkagi, et kõik luutkondid on terved ja saab siis Saal üsna peatreeningutele naasta. Aga TalTech rünnakul ja 12 punktilises kaotusseisus siis. Puidet ja lauapõrkest Jaan Puidet paneb nüüd palli korvi ja selgelt mees missioonil hetkel tundub, et Jaan Puidet ja on seda TalTechi meeskonda siin järele tassimas. Aga vahe endiselt 10 ja aega vaid 2.20 ja saavad palli kätte ja taas Puidet pea arhitekt Arvet kir rünnakust. Ei tule punkte juurde, küsib seal küll Uue Hendrikult viga. Uue Hendrik annab selle peale tehnilise. Ja Arvetil on see ühtlasi ka viies viga. Nii et Tartule siit vaba vise juulis Kasakauskas. Näeme, läheb seda viskama. Kasakauskas täna 6-4. Ja Reni Alvi Kuimet siis Arvet asemel väljakule. Ja no kas see oli nüüd nii öelda võtme moment tänases mängus? Siit punkti lisa TalTechile ei tulnud. Arvetile tehniline, mis oli ka ühtlasi viies viga. Kasakauskas saab ka vabaviske sisse vahe 11. Ja no ütleme nii, et aega jääb ikkagi väga väheks nüüd kodumeeskonnale, et siit kaotusseisust välja tulla, aga vaatame. Aga vaatame, 88-77, vahepeal pilt ka teistesse mängudesse. Ventspils on Valga vastu ees 13 ja Valmera juhib Pärnu vastu 2, kui 5 minutit on Valmeras mängida. Ja Tartu saab kenasti palliga üle tulla. Mängujuht Velička palliga, Kuimet tema peal, Jürgenstein. Slezas. Ja sööd Slezaselt Hermetile ja no on kõva söödumees, tundub see Tautvydas Slezas 7. resultatiivne sööd Tartu keskmängijale tänases kohtumises ja ei ole ka tema kolmik tuublist kaugel. Slezas väljakul viibinud 31 minutit, 14 punkti, 11 lauapalli ja 6 resultatiivset söötu. Ja Slezasest veel rääkides siis on käinud läbi ka kõik Leedu noorte koondised ja U18 koondisega võideti 2008. aastal Kreekas A-divisioni turniiril koguni ka hõbemedalid. Ja oli Slezas selgelt üks selle koondise põhitegijaid keskmiselt 30 minutiga 13,5 punkti ja 12,4 lauapalli. Samal ajal kui Metsalu paneb teiselt poolt kolmese vastu ja koos Donatas Motte Juunasega, kes siis siin pikalt ka NBA's mängis hetkel Hiina kõrgliigas suurt raha teenimas, olid Leedu koondise parimad mehed tollasel turniiril. Nii et ikkagi noorenas Slezas oli korralik tuleviku lootus. Võibolla tiivad nii kõrgel ei ole kannud, nagu paljud on lootnud, aga jah, kui sellest Kreekas peetud U18 A-divisioni turniirist veel rääkida, siis
kõva plejaad korvpallureid seal tegelikult osales turniiri sümboolses viisikus sellised mehed nagu Enes Kanter, kes siis New York Knicksis mängimas Kostas Lukas, Fenerbahce, Nikos Papas, Panathinaikos ja ka Mario Telas, kes ju mäletavasti Kalev Kraamos hooval 16-17 mängis. Aga time out, kui TalTech on endiselt 11 punktidest kaotus, siis minut 20 mängida ja kuulame, ehk saame veel treenerite mõtteid. Ja kui veel Tartu uue keskmängija Slezase juurde korraks tagasi tulla, siis mees ju põgusalt pallinat ka Hispaania kõrgliigas ACB-s. Bilbao Basketa 2015. aastal endale võttis, aga seal siis vaid 8 mänguga keskmiselt 6 minutit, 1,3 punkti ja 2 lauapalli. Ja peamiselt siis mees ongi tiirutanud Hispaania esiliigas. Ja tänavust too aega mäletame alustas siis Saksamaa esiliigas koos Kristjan Kullamäe ja Hendrik Trelliga. Aga Arnas Velitska on vabaviske joonel. Ja Velitska siis ka kindlasti Leedu korvpalli suur tuleviku lootus. Ja temagi on sarnaselt Slezasega teinud Hispaania või vabandust Leedu noortekoondistes suuri tegusid. Noorte EM ja MM turniiridel. Vahe 12, kiire rünnak TalTechilt, kuimet paneb kolmese mööda, aga pall jääb TalTechile. Viga tundub Kasakauskasele ja see peaks tähendama Toomas Raadikule vaba viskeid. Ja Kasakauskasele neljas viga, aga see on üsna vähe tähtis. Aga põnevaks on minemas Valmeras, 2 minutit minna. Valmera Pärnu 72-71, nii et jääb lõppu peale ja Pärnu on tulnud kaotusisust välja. Neljas veerandaga hetkel 17-7 Pärnule. Ja Raadik siit hetkel taas 2-1, nii et Raadik on oma vabaviske protsenti sinna alla tõmbamist, mis enne tänast oli koguni 93. Minut minna ja TalTech peab siin nüüd riske võtma ja ilmselt kahekesi peale minema ja kiired lahendused rünnakul. Puidet, kas võtab sealt kohe kolmese, just nii läheb ja Puidet paneb ära ja vahe 8 peale, 50 sekundit minna. Endiselt kõik võtmed siiski Tartu käes. Kui siin nüüd ülemäära rumalusi ei tehta, Velitska. Kasakauskas. Ja lõpuks Kiis teeb sealt vea, mis viib siis Kasakauskase taas vabaviske joonele. Ja Kasakauskase arvel täna 20 punkti, 5 lauapalli, 5 söötu, 4 vahet lõiget, efektiivsus näitaja 30. Ja endiselt Kasakauskase arvel ei ole mitte ühtegi palli kaotust 35 mänguminutiga. Midagi ei ole teha. Mees, kes siis mängis siin mõned aastat tagasi alles Leedu esiliigas, on ikkagi Eesti-Läti liigas kõva tegija. Vahetus. Tartunikul vaheta. Mängijale nombel 28. Ja Kasakauskas võetakse nüüd ära ja juuakse Jürgenstein asemele. Nii et Kasakauskas lõpetab täna siis 21 punkti peal. Ja sellega on ta ka koos Velitskaga oma meeskonna parim punktitooja olnud. Viimased sekundid veel vaja ära mängida. Võitjas hetkel kahtlust ei ole. Tartu on dikteerinud tänast kohtumist sisuliselt algusest peale ja võtab siit julgeks öelda ka. Võtab siit ka teenitud võidu, nii et võiduprotsent siis tõuseb 50 peale. Pärast tänast 7 võitu, 7 kaotust ja TalTechile tuleb 9 võidu kõrvale 7. kaotus tänavuse looajal. Ja järgmise loo nädalal siis ootab TalTechi ees reis Lätimaale, kus siis nädalavahetsel mängitakse topeltvoor. Kõigepealt laupäeval sadamalinnas Ventspilsis ja siis järgmisel päeval sealt edasi Liepajasse. Ja
seal ei saa kindlasti ka lihtne olema. Ventspils ju Läti valitsev meister ja Leepaja on ka siin ridu täiendanud ja saanud päris magusaid võite. Reni Alvin Kuimet paneb veel nurgast kolmese. Aga see üldis seisu ei muuda. Sverre Aav lastakse veel viimaseks 14 sekundiks Tartu poolelt väljakule. Ja pilk kiiresti korraga veel Valmera. 73-73, kui veidi üle minuti on jäänud seal mängida. Ja tõeline põnevus kohtumine siis Valmeras hetkel on käimas. Ja loodame, et Pärnu ikkagi suudab lõpuks sealt võõrsid selle raske võidu ära võtta. Koduväljakul Pärnu jäi Valmera vastu 5 punktiga peale. Slezas proovib veel ka kolmest. Aga see ei tava, nii et sellega on selle nädala teine telemäng siin Tallinna Tehnikaülikooli spordioonis lõppenud. Ja ütleme nii, et ülemära põnevaks tegelikult täna ei läinudki. Tartu võtab kindla võidu, olgugi et lõpuks numbrid TalTechi poolelt jäid üsna soliidsed. 94-86 suure skooriline mäng mõlemalt poolt. Tartu parimad, nagu öeldud, 21 punktiga mõlemad leedukad. Arnas Velitska, Julius Kasakauskas. Tartu särgis debüüdi teinud kolmas leedumees Tautvydas Slezas. 14 punkti, 11 lauda, 7 resultatiivset söötu. Nii et vastased värisega Tartu on endale tundub leidnud väga, väga kange mehe sinna korvi alla. Hermet lisas 20, Robin Kivi 13. Ja vahetusmängijate pingid siis Kent Kaarel Venet tuli 3 punkti ja Joonas Anton Jürgensteinil 2. TalTechi poolelt parim mees Toomas Raadik lõpuks 18 punktiga, nii et oma punktidest 16 Raadik viskas teisel poolel, seal olgas 3-4, aga võiduks sellest ei piisanud. Jaan Puidet 16 punkti, 8 lauda, 10 söötu, aga nagu öeldud ka 8 palli kaotust. Ja turniiri tabelis siis TalTech jätkab hetkel 5. positsioonil, jagatakse seda nüüd Tallinna Kaleviga ja Tartu saab võidu juurde, aga ja tõuseb sellega kus juures üles poole. Tartu peaks tõusma nüüd 7. positsioonile, nii et 9. positsioonilt 7. viib see võit Tartu. Vaatame kiiresti ka veel Valmerasse, seal Valmera 2 peal 9 sekundit minna. Aga ärge kuskile veel kaduge, proovime siit saada ka peatreenerit, et kiired intervjuud. Nii et jääge hetkeks veel meiega. Hooaja 7. võit 7 kaotuse kõrvale 3 nädalat mängupausi, aga tundub, et erilist jälge see küll jätnud ei ole. No kui sa nii ütled, eks me ikka natuke kartsime seda, et siuksed paus mõjub ja ega see mäng oli ka vaata nüüd üles alla, et kui saime kontrolli alla, siis selle kaob ära täiesti plus 17 plus 8, eks ju, et see tuleb sellest, aga no elasime selle esimese mängu üle, meil oli seda võitu vaja. Nüüd lähme edasi. Uus mees Slezas, väga sümpaatne esitus, aga on temas veel rohkematki peidus? No, ma arvan küll, et täna ei ole lisa raske, et ega TTÜ lõige, et viis ei ole tegelikult. No. Aga sai hakkama ja näitas rünnakul oma asju, mis ta oskab ja midagi üle mõistus ei teinud, et tal on veel pikalt edasi minna, aga eelkõige ma loodan talt ikkagi suuremate tsentride vastu kasu, kus tulevad sellised tõsisemad võiskonnad, et no kolmapäeval kodus vehviga mäng, siis hakkame vaatama.
Sul ka tegelikult hulk mehi veel puudu. Raadikud täna siin Tallinnas ei olnud keel. Me Roosental ka siviilriietuses pingil. Räägi nende olukord ka kiiret lahti. Millal tagasi oodata? No, raadiku läheb ikka aeg, et põl paraneb vaikselt ja teeb harjutusi ja toimetab oma asju. Märti loodame järgmedal juba kasutama hakata, et sammult, et ta veebruari kuus meil nagu rivis oleks. Ja eelmel on ka ikkagi haigusest jälle ära taastunud, et ta läheb ikka natuke aega veel. Ja kolmapäeval Riia VEF, see hooaeg on näidanud, et on see meeskond ka tegelikult täiesti võetav. Ma arvan küll, jah, et seal nendel on omad nüansid, mida me oleme juba vaadanud ja vaatame veel ja ma üritan küll igal juhul lahingut anda, et nendega peaks saama mängida. Aitäh, Priit! Ega siin pikk jõttu tegelikult ei ole. Tartu oli täna selgelt parem meeskond ja dikteeris sisuliselt kogu kohtumist. Oled sa mu kõnus? Jah, pool ajal numbrid, mis me ette lugesime, need näitsid kõik seda, et neil oli rohkem ründelaudu, neil oli rohkem resultiivseid sööte. Kõik näitajad rääksid nagu nende kasuks, et nad olid agressiivsemad ja surusid nagu meid, surusid enda mängu meile peale. Et, jah, pole midagi öelda, parem meeskond võits. Ja põhimängujuht käbin ka kiired kolm viga ja see lõi ka kuidagi selle rünnaku rütmis asja. Jah, et kus paar ebaõnnestumist kiired vead ja see lõi nagu mängust välja. Ja, no, sama jut põhimõtteliselt Smaltsiga sama teema, et no, ta püsis vähe kauem, aga ka kiired vead ja rütm kadunud ja siis nagu vajus laiali ka meil see rünnak, et läks nagu ehku peale. Ja Jaan Puidet ka täna mängujuhi kohal. Pidi üsna palju tegutsema, on seda kohta küll mänginud, aga ka ikkagi 8 palli kaotust ja võibolla ei tunnud ennast nii mugavalt sellel kohal. Jah, olude sunnil me pidime nagu seda, kus ma siis ütlen, no me pidime seda olukorda midagi muutma. No. Et proovisime nii pidi, paar rünnakut õnnestus, aga see ei ole jah see koht, kus ta nüüd see hooaeg mänginud üldse ongi. Pole ühtegi korda seda kohta mänginud. Et proovisime, ei õnnestunud nii nagu me lootsime. Aitäh, Rait, edu! Ja sellega siit TalTechi spordihoonest lõpetame ja kohtume siis teiega juba järgmistes ülekannetes. Homme ka üks mäng, nagu öeldud, Rapla koduväljakul võõrustamas Läti ülikooli, nii et püsige Delfi lainel ja mõnusat nädalavahetuse jätku.